Okay mga guys, adi kami nagtatraktor yan ang hagna. Kabalog. Magkakabalog kami kay mahalit bugas yan na. Mahalit mga paplitin. Mahirap na. Adi kami yan at kadamano ha barangay Bugas. Sitio Bugho. Mano Robin Rapada. Ada na akan na po niya ako pohon. Ipicturan ko. Nahuhubya ko no hiya. Marlon, Kapukyan. Ada na mga mana tira pagpagubala. Okay. Yan na tatapuso ko itakan video kay masaliwan ako dito pag traktor din hitiin din he. Balit dito mga kasangkayan nga bukid dito dito sit an lulugsongan. Boundary burot. Kira dida. Ada barangay dida kanan Bugas daram.